Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ райсдзысты гранттӕй ӕххуыс. Кӕцытӕ уыдзысты, уый афтӕ ӕнцон рабӕрӕг кӕнын нӕу. Фӕкӕсдзысты ӕрмӕст уыцы фермертӕм ӕмӕ къамис кӕй равзара. Грант райсыны сӕйраг домӕнтӕй иу у куысты бынӕттӕ саразын. Ацы хатт Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег араст кусӕг балцты Мӕздӕджы районмӕ. Базонгӕ цалдӕр райдайӕг фермеримӕ. Бынаты куыста не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Гӕбулты бинонтӕ хӕдзарон фос дарын ӕрӕджы райдыдтой. Дыууӕ азмӕ сын фӕзынд 20 хъуджы, ныр та ма хуытӕ дарын дӕр райдыдтой. Сӕ фермӕ нырма къаннӕг у, фӕлӕ бинонтӕм стыр пълӕнттӕ ис. Куы базыдтой райдайӕг фермертӕн ӕххуысы программӕйы тыххӕй, уӕд сӕ бафӕндыд уым бацархайын. Ацы фермӕ у Гӕбулты фермӕ. Мӕ дзы хъавӕм скӕнынмӕ, цӕмӕй фос фылдӕр уой, мӕ дзидзайы куыст кӕнӕм, хсыры нӕм куыд уа, нӕхи цыхт. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр цӕмӕй уой, паддзахадӕн ххуыс куыд хӕссӕм. Уыцы куыстыл кусӕм абон. Хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕртты Мӕздӕджы районмӕ балцы иннӕ ӕрлӕууӕн уыд Киевы хъӕуы мӕргъты фермӕ. Ам ис стыр инкубатор, дарынц дзы бабызтӕ, хъазтӕ, гогызтӕ ӕмӕ цицыртӕ. Ӕйчытӕ ӕмӕ маргъы фыдӕй ӕгас Мӕздӕджы фаг дӕр сты. Ӕндӕр рӕттӕм ауӕй кӕнын дӕр ма сын дзы бантысы. Фӕлӕ ууыл нӕ баурӕдтой, бафӕндыд ма сӕ стурвос дарын дӕр. Фӕнд кӕнӕм стурвос дарын ӕмӕ дзидзайы куыст кӕнын. Ис нӕм дыууӕ корпусы. Фосӕн дӕр ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ ис. Фӕнды нӕ 500-600 сӕры стурвос ӕмӕ 1000 ӕмӕ 200 фысы скӕнын. Уазджытӕ ма абон бабӕрӕг кодтой фондз фермӕйы. Се ппӕтӕн дӕр сӕ бон у паддзахады ӕххуыс рамбулын. Мӕздӕджы районы уӕлдай цӕст дарынц фосы куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ дзы ахӕм фермертӕ фаг нӕй. Ситуация очень плохая. Уавӕр абон у тынг ӕвзӕр, фермертӕ нӕм гыццыл ис, иууылдӕр зӕххы куыст кӕнынмӕ фесты, нӕ размӕ лӕууы фос дарыны къабаз райрӕзын кӕныны хӕс, стуртӕ, лыстӕг фос ӕмӕ ӕндӕр хӕдзарон хайуантӕ. Балцы фӕстӕ хъӕууон хӕдзарады министрад ӕрбамбырд кодтой фосдарджыты фидӕнмӕ нысӕнттыл аныхас кӕнынмӕ. Эксперттӕ бирӕ аиппыты раиртӕстой. Уыдоны тыххӕй ӕркасты архайджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ гранттӕ нӕ райсдзысты, кӕнӕ та райсдзысты, фӕлӕ хӕрзчысыл. Къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ ӕркастмӕ цӕттӕ уӕвынӕн амалхъом адӕймӕгтӕн нырма рӕстӕг ис. Районы хицауад кӕй равзӕрстой, уыцы хозяйствотӕм бацыдыстӕм, ӕркастыстӕм ӕмӕ сын сӕ рӕдыддзинӕдтӕ загътам. Министерство иу хатт ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ, фӕлӕ цал хатты хатт ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй махимӕ иумӕ цыдӕр сӕ хъӕуы, уымӕй сӕм фӕкӕсӕм уый тыххӕй. Фермертӕн ма ӕххуыс кӕндзысты сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ, афтӕ проекттӕ царды рауадзынӕн дӕр. Фарон уыцы хӕрдзтӕн радих кодтой 130 милуан сомы. Ацы фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕви нӕ, нырма бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ хицауад йӕ зӕрдӕ дары, Мӕздӕджы районы фермертӕн баххуыс кӕныны фаг кӕй суыдзысты. Хъулаты Юрий, Биджелты Берта, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.